كنت المحبة صرت فرج لقيت شفتك جابولي الجنة فلبيت انهاص متى تمسني الأبوكاليبسي يتبيت أكتر في الإسفاس Arrivarono le navi, tante navi a Palermo, i pirati sbarcarono con le facce d'inferno. Polly. The closest she ever got to him was during the funeral. She'd nearly touched the coffin with her right hand when the crowd had dragged her along, and within a few seconds, that short distance between the coffin and her hand became as wide as the void. Polly non si era mai sposata. Sua madre morì quando erano già 12 anni che il padre era mancato e lei concesse alla bruttura di una casa desolata di colmarle ogni giorno che le sarebbe restato. Non si allontanò mai dalla dimora della sua infanzia. Là, almeno, si sarebbe comodamente adagiata nella gialla costanza delle pareti, nell'angustia delle viette, nei panni appesi ad asciugare. In-nies kienet sikwit tara tfittex fil-lanet taż-żibel li joħorġu fuq il-bankina tard filgħaxija. Isa qattus, tħuf bil-lejl, tarrex u ssib u titfa' fil-basket bir-roti li kienet dejjem iġġor magħha. L-iktar li kienet tiġbor kienu l-fliexken tal-luminata. Għax dawk kienet toħdom l-għadan tal-grocer u ta' kull wieħed kien jagħtiha ċenteżmu jew tnejn skont il-fliexkun. L'amour, ce n'est pas ce qui est en toi. L-imħabba mhijiex dak li hemm ġo fik, Ce n'est pas ce qui est en moi, mhijiex dak li hemm ġo fija, c'est ce qui existe entre nous. hija dak li hemm bejnietna. L'amour, ce n'est pas ce que je suis pour toi. L-imħabba mhix min jiena lik, Ce n'est pas ce que tu es pour moi. mhix min inta lija, C'est ce qu'est le monde pour nous. hija dak li d-dinja hija lina. Il est assis. È seduto, Il n'a pas de nom. non ha nome, Certes, il existe, ou plutôt, il est sur le point d'exister. certo esiste, o meglio è sul punto di esistere. Il est assis sur le bord antérieur de l'existence. È seduto sul bordo anteriore dell'esistenza, Il est aux confins de la dune et des hommes, è al confine della duna e degli uomini, l'œil confronté au vide devant soi, à sa propre convexité. l'occhio confrontato al vuoto davanti a sé, alla sua propria convessità. Com si l'instint et digués, no volies faldilles. T'esgarrinxaven les cames quan t'enfilaves als arbres, o un cop de vent les aixecava i quedaven al descobert les calces blanques de la vergonya. No volies faldilles, però te'n posaven, i et pentinaven les trenes i et deien nena, maca, i cada gest s'imposava, brusc somriure tens de carceller amable. A la nit, molt quieta. Comme si ton instinct t'avait averti, tu ne voulais pas porter des jupes. Tes jambes se sont égratignées lorsque tu as grimpé aux arbres, où une rafale de vent les a tirées vers le haut. Et tout le monde pouvait voir la culotte blanche de la honte. Tu ne voulais pas porter des jupes, mais ils t'ont forcé. Et ils ont fait des tresses et ils t'ont dit gentille fille. She chops the parsley very finely. The parsley needs to be chopped finely, otherwise the boy will say he doesn't want meatballs, and meatballs are Paco's favorite dish. She chops the parsley very finely, then the garlic, so tiny you can hardly see it, invisible garlic, so that the boy won't be able to see it and won't say that they have garlic in them, which is what Paco likes the most in his meatballs. Bilo je čakanje in bil je strah. Strah pred čakanjem. In tisti dolgi popoldnevi, ko si vedela si, da bo prišel.
Vsaka kretna je bila ponovljena pred tvojimi očmi. Zdaj slači s tebe obleko, zdaj se bližajo njegovi brki, zdaj prekrije tvoje ustnice z njimi. زئبق. تمنيت لو أني زئبقا لامعا طيعا فابتلعتني موجة وفي جوف السمكة استنفذت المساحة كلها إلى أن قذفتني فتحولت إلى قطرة رمل بارد مرجان مثل الرماد كنت زئبقا ساما صعب المنال لم يشاهدني أحد من السماء كان الملاذ فكرة لفرح بعيد. Volia ser Mercuri, brillant, adaptable. Una onada va empassar-se'm. A la panxa del peix ocupava tot l'espai, fins que em va vomitar i el mar em va fer gota. Sorra freda, coralls de cendra. Vaig ser Mercuri, inabastable, tòxic. No se'n veia des del cel. El port era una idea de felicitat llunyana. اشتقت لي كنت مركوريو إلق أدتبلي بلاتني موجة فزق الهوتة وزايت السباتيو كله سكمي قالتني البرة والبحر جني في قطرة رمل كيسح كورال بحال رميت كنت مركوريو حتى ما يستا يكسبني توسكو ما شتايت ندر من السما il-port kien biss idea ta' ferħ imbied. Come fa una donna che non è nata a Lampedusa a farti dire tante cose sulla tua terra? Perché la mia terra non è la mia terra, ma io sono nato nell'universo, no? E anche Adelina, anche voi, quindi la terra, l'appartenenza ad un luogo è, prima di tutto, l'appartenenza ad un luogo è sempre a due aspetti, uno che può essere positivo, ma un altro può essere limitante. דודו תלת, الهم بتنفس تعويش تا ميلوديا خير عبدك أحيانا نقطة المموشي كوليبسون تالبسيكوتيرابيا نيزم تجبني فلاخ الجرافيتا نتدرس مدفوات تشكول الفاستا ونرجع نيتا فلو اليحجيه السانتيتا سكن نتقرب بسات نتقرب بسات Marlene Saliba was born in Santa Venera, Malta. She studied English literature and linguistics in Malta and the United Kingdom. She has published 2 books of poetry, Time-Faring and Ġbijat tal-Antenati, and papers on peace, education and literature. She has taught English in schools and English literature at the University of Malta. She participated in various international festivals and culture events, including the poetry festivals in Lodève and Sète in France. I would like to invite Marlene Saliba. Spiritu tal-bahar. Il-bahar u jien wassanna fl-imkien, immewġu qawwitna madwar din l-art erija u sagra. Wara li minna ħarġu l-ewwel ċelloli tal-ħajja u qal stempħet il-ħdura. U mad-gerbib tal-eri twildu l-ħut, ir-rettili, l-anfibji, l-assafar u l-mammiferi, ħadu bosta u bosta suriet u mlew id-dinja. Aki szeretni tud, érzi az egységet, a kapcsolatot a csontjai és a sziklák között, erei és a vadvizek között, aki rátalál a harmóniára az élet bioritmusának mélyén, az felismeri, hogy lassan az ész és az szív evolúciója felé úszunk. És tudja, hogy még megvan az egység, velünkig sustorogva csapkodjuk a partot, és velük csavarodó csigákkal, kagylókkal,
falukkal, homokkal. You have called me again to play for you on this wintry night. I come at your bidding, desiring to bring home to you the genuine meaning and medicine that thrive in music. The wrinkles of your face are my leisure lines, your expectant soul my inspiration, as I try to find the appropriate rhythm, the right melody that kindles in you relief and solace, if you like. Je hais la lune, amère, amère tu as été. Je te hais, caillou. Vague, vague dans tes rondeurs, oisive dans ta froideur, glacé, glacé tu as été. Je te hais dans ma solitude obstinée, idiote, perfide tu es, grandiose dans mon souvenir, lorsque sous ta lumière hier j'étais. نبعد القمر مر كم انت مر نبعدك يا خجرة أمبيجو في الكانتونيري تياك عزين في البرودة تياك كيس خسلت نجتسات نبعدك في السوليتودني تياي وبستا راسك متى تتبسم إيسك بلخ برفدو كنت ما يستوس في الميموريا تياي متى البيرخ في الدول تياك ينا كنت. J'avais des flocons dans le froid du monde, des briquets pour allumer mon souffle. Et j'avais mon souffle dans ton souffle. Kellik mamar. Kellik mamar. Hitan u portieri. U kelli ħalqi mimli jimbit. U l-sini kellu s-surijiet oskuri. Vprašanje o poti. Mi lahko pomagate, kako pridem do, iščem. Mi morda lahko poveste, kje je, na desni, na levi, naravnost, pri semaforju, pri krožnem prometu, nasproti. Je daleč, je blizu, če grem peš, če grem z avtomobilom, če grem z avtobusom. Kam, kje, kako? Pregunta sobre quin carrer agafar. Podria ajudar-me? Com arribo fins a Busco? Potser sabria dir-me on es troba, a la dreta, a l'esquerra, tot recte, al costat del semàfor, prop de la rotonda, al davant. És lluny? És a prop? Si hi vaig a peu? Si hi vaig en cotxe? Si hi vaig en autobús? Cap a on? Per on? Com? Il-computer tiegħi ingħaqad mal-pirati. Għatta għajn waħda b'biċċa drab sewda u rħiela lejn l-ibħra tal-World Wide Web. Biftit li xejn għarfien tal-piraterija li ġabar mill-Wikipedia, irħiela lejn bosta ministeri u banek u tabellani għama li ju tanta xortiħ mal-ħitan olja tal-Pentagon. Għal xejn għatlu li kienet iwaqqa lilu nnifsu għannejk, li lanqas biss kien kapaċi jisraq jott jew dingi kajjik jew kanu, aħseb wara jidħol fil-kantini rjali massa sewwa. Fit-triq tileja. Fit-triq tileja. U nixtieq li kieku nasal qabli leja. Jew nibgħat lil qalbi tistennini ħdejja. Jarih n-nostalġija, ħudni leja. Raġel bħali jixraqlu jinsa ħajja ħdejja. Fil-għaxija, dejjem fil-għaxija. Taħsibha skrezzjoni ta' kitarra midħija. Tirrakkonta mħabba oskura. Jew forsi salma bekkejja. Forsi pespiża ta' asfur. Jew karba ta' maħqur fl-intrata tal-qawmin. Forsi tirrakkonta rwajja ħallumi u żafran. Mal-kolb taħalla fin-nofs tal-ibħra jidwu jitwaħħix tal-inbesqu fil-baħr. F'moħħi mwersqin fl-imoddi msakrin, f'baħar li jitlef ma jafx.
Stemba bil-ħazza u rġajt minn ħolma b'sufjet xejħuni irmew l-boxna. Stemba il-bahar sploda jinkorra il-priqet Bejnek u bejni ma fadalx iktar klim. Xinati jew jinkiteb. Int bħal bib imsakkar minn ġewwa li minn barra qed inħabbat għal xejn. Nisħajlek kull jum li sejr il-bot. U miegħek se tieħu biċċa kbira minni li lilek aktarx ma tiswilekx. Nixtieq tifhem għal waqt xiġifieri. Jiena ma nistax li nibqa' ngħix mingħajrek. Do you think of this in any way as a kind of process of translation, where you're starting from something in a particular medium and you're going to something which is well, not written, but it's expressed in a different language, a filmic language? Is this an analogy that you would be acceptable to you? Is it anything like a translation? I'm not sure that I would use that analogy for the simple reason that when you're translating, although you're bringing in different cultures, of course, and different mindsets with each language, when you're translating from literature to film, then it's a completely different universe in a way, for the simple reason that to use the term words are completely different in one space and in another. So it's a painful process of murder, if you will, and bringing back to life something that is different and yet similar. ġaħan jitbaħbaħ fajnejhom jinqata' mill-art iqaħqaħ krismeħ u b'sidru jixbakka il-esti t-tapit biex fuqu jinfirex il-kliem. Għal min minnkom ra il-film ta' Kubrick, Clockwork Orange, forsi għandu f'moħħu dik ix-xena fejn il-protagonist jitqiegħed quddiem screen, jintrabat ma' siġġu, rasu tinżamm hekk, għajnejh jinżammew miftuħin bil-ħadid u jitqiegħed hemmhekk biex jara l-film biex żgur ikun jista' jassorbi dak li qed jara. Őszi éjjel izzik a galagonya ruhája, zúg a tüske, szél szalad ide-oda, reszket a galagonya magába. Hogyha a hold rá fájtlat ereszt, lánnyá válik, sírni kezd, őszi éjjel izzik a galagonya ruhája. So that's what Hungarian kids are raised. And my poetry is not, it's very musical, but it's not particularly happy. This is not a happy poem. I've known a child who, this Hawthorne poem, she always began to cry when she heard this poem. But I have, the most musical poems I write are for children. So one of them is about a little ladybird, wooden ladybird. And I won't translate it, it just sounds like icipici fakatica facipőbe cica foci. Ha a cica foci pici, vajon milyen icipici az a fakatica foci? Actually a tongue twister for kids. نافذة المستشفى الآن أنشودة اللحظات أصوات خارجية وداخلية همس أوراق الأشجار بارد في الليل. Adolescents. Mladostniki. Rain trickles a silent film, the drops run down the pane. Dăș țârlea nemi film, kaple pozio po šipi. A drumming monotone, it's a dark, pokey cinema. Monotono bobnanje v temnem starem kinu. Reeking of sweat, an alien monorhythmic piano tune. Izparine po tuja monoritmična glasba s klaverja. Em traeix, em deixa. M'expulsa de dins seu i em deixa. S'ofereix per nodrir-me i em deixa. Em bressola i em deixa. M'aixuga el cul, em pentina, m'acarona les plantes dels peus, però em deixa. Me'n bec l'olor quan m'abraça. Diu, no et deixaré mai, i em deixa. M'enganya amb un somriure. Em diu, no tinguis por.
però tinc por i tinc fred i amb tot em deixa. Elle me trahit, elle me quitte. Elle me chasse hors d'elle et me quitte. Elle s'offre pour me nourrir et me quitte. Elle me secoue et elle me quitte. Elle me torche, me peigne, me caresse la plante des pieds, mais me quitte. Elle joue avec moi, elle rit et me susurre « N'aie pas peur !» Mais j'ai peur et j'ai froid. Et pourtant, elle me quitte. Elhagy. Elárul és elhagy. Kilök magából és elhagy. Önmagát adja ennem és elhagy. Ringat és elhagy. Talpam simogatja, fenekem törüli, hajamat fésüli, elhagy. Orrom az illatát issza, ölel, soha nem hagylak el. Elhagy. Áltat, mosolyog, súgja, ne félj. Félek és fázom és elhagy. Este lefekszik az ágyra velem, azután kioson és elhagy. Nagy, meleg, eleven, fészekadó, csókol és dúdol és elhagy. Cukorral tölti a két tenyerem, tessék, ehetem, elhagy. Sírok és ordítok, úgy szorítom, foghatom, üthetem, elhagy. Csukja az ajtót és hátra se néz. Nem vagyok senki, ha elhagy. Várom, ahogy remegő kutya vár. Tiegħek dan il-passaport għal popli kollha u għal kull pajsaġġ. Ħudu fejn tixtieq m'għandekx bżonn viżi jew timbri, tista' titlaq u tibqa' kemm trid, ma jiskadix. Tista' tirrinunzjah mhuwiex proprjetà ta' gvern, tad-duka jew reġina, jew jista' jkollok għal wieħed tnejn. Jekk trid tista' tħallih id-dar jew tarmih fiż-żibel, ħadd mhux jistaqsi għalih. Jekk trid tista' xxewħu fil-baħar. ħatara l-linka tiżelleġ, il-paġni jitqattaw u n-niked ta' wiċċek imqaddem jinħall fil-mewġ u fil-melħ. Jekk trid tista' tixtħu fl-arja, ħatarak jiftaħ bħal ġwien ħajn, jittajru fir-riħ u inti. Jekk trid bih. I should have known, but I didn't. He slept a heartbeat away from me, and I should have heard its altered tempo in all those months. I should have sensed that his sleep was broken by dreams and fantasies, and that on some nights his breathing was deeper from emotional exhaustion and passion. I should have smelled the difference in him. I should have seen that something was happening to him. How important are roots, and in what way do they define us, at least? Yeah, well, I'm not sure if I would say that the rest of the family did not have roots. Rather, they had found a way of living like all people do, especially if they're dislocated people and so on. But obviously, my intention was to say that they sensed that there was something they were not being told. And obviously, this is the point about secrets, that secrets that run through a family like that, is that you assume that there's something bad that you're not being told. Yes, these lines were written by Giacomo, of course. Ci portiamo dentro un mistero liquido. La nostra madre terra è un'isola d'acqua. Now like this left to right. Baħar, inti tifimni. Lejl u nar ġejjin u sejrin, nitkaxkru, ninxterdu, bis-saħħa, bilejja, ma nieqfu qadd. Is-serħan finzjoni tal-poeżija, tal-ritratti ċassi fix-xemx jisfaru, tal-mapeb fejn ma jaħbad l-ebda mbagħad. Baħar ieqaf miegħi imqara l-sija, ħaninġazzaw flimkien, insiru stampa, nintilfu f'mappa fejn ma jsibna ħadd.
Valavi, valavi, valavi. Vallovi, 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 vallovi. Naše misli v valovih, valovi misli, misli morja, ki jih morje nosi na obalo, ki smo mi na robu obale, robu morja, v dihu in izdihu vetra, ki kodra morja v valove. Vallovi, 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 valovi, valovi. You should have brought some earth with you, I said. It would remind you of cheeks baked coral red. The silence parched. If everyone made an offering of earth, then every livid memory would yield a new fable. Here, she said, look, and spread her palm. I saw fear gripped against the cold night face on a boat scratching its course on a Mediterranean blue, and cleaving to the roof of her mouth, the many words from stories without end, her eyes brimming with anger, trickling sequins on her cheek. Il vice l'Epsa blu. Per vestir-me de blau m'he llançat al mar. T'he observat de lluny, pensant les teves coses. Seguir el vol d'un ocell, espiar-me d'amagat. M'ha eixugat el sol l'aigua de les cuixes i n'ha deixat la sal. Sota la dutxa, sola, m'he desvestit de blau. M'he acostat els dits als llavis. He seguit els solcs de la roba. He serrat les dents. Aquesta nit, si em mires, t'acaronaré una galta i sentiràs el mar. Lave-moi que je te boive. Glisse sur moi comme glisse le monde sur une vague. Bois-moi que je me lave. Bois-moi, bleu vague. Forsi l-ilma kollu li hemm fina u li hemm fid-dinja u bħal baħar ieħor imwaħħad li għad ma nafux nomu fih. Hullámú rajlás kavicsos parton, buborékosan felsistereg, talpad alól a kavicsot mossa, bizserget szédít hív a tilosba, ha belejted magadat egyszer, csontodat őrzi, forgat a tenger, suttog, hogy engedd el magad. يا سمرتانا مش نطلبك تفيقني يوم مش ترفعلي بتشا من صليبي ولن أصر ريدك تعرفني كيف ورا موتي كل حد صار قريبي اسقيني بس اسقيني من غير ما السقسي كنت شد دقة من تخم يوم من حبيبي